Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 17 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Depite Sef Egzekitif SPTC i dir ki SPTC pou zwenn avek en group drayver ki'n ekri en let pour eksprim zot konsern e demann, sa apre ki sa group drayver i menase pour pa travay Vandredi. Prezidan Danny Faure i dir ki taks progresiv pou vin an fors an Zilyet lannen prosenn, parey in anonse dan Bidze, e ki pou napa prizonnyen ki pou ganny gras sa lannen. Departman Imigrasyon in ouver en lofis permanan lo nouvo por kot pou verifye paspor bann dimoun ki antre e sorti dan pei atraver por. Bann drayver SPTC pe menase pour pa travay Vandredi pour proteste kont serten kondisyon travay. Bann drayver in donn en let avek ladministrasyon SPTC pour zot zwenn avan Zedi, sinon zot pa pou travay Vandredi. Bann drayver in osi siny en petisyon pour siport zot demann. Bann reprezantan drayver SPTC ek bann manm lasosyasyon ki defann drwa imen, ARID, ti zwenn nou kot Mini Stadium olye Stanbic, akoz serten drayver SPTC ti per pangar zot ganny problenm dan zot travay. E sa petisyon ki 90% drayver SPTC in sinyen ki fer zot per pangar zot ganny problenm ek ladministrasyon SPTC. I annan 260 drayver SPTC e 230 zot in siny sa petisyon. Bann drayver SPTC in fer sa petisyon ek en let akoz zot pa an faver sistenm promosyon ek lapey, bann kondisyon travay, konpansasyon, zot bann byennet dan travay. En nouvo duty ki ganny entrodwir lannen prosenn la, i sipoze konmanse, mannyer mon aprann, le 8 Zanvye, wi. Me dapre sa nouvo duty, mannyer i ete an schedule, i pli tight ankor pour travay avek. I annan plis letan pour travay. Prezan ler ou pou get dan bout, i annan mwens reminerasyon pour ou gannyen. Akoz in koup tou bann allowance ki ou ti pou gannyen, inconvenience allowance, what not, in koup tou. Ou trouve? Si ti pou annan, nou ti a trouve lo duty. Be nou, nou le les dimoun konnen, piblik deor konnen, pour dir i pa nou lentansyon fer ni dezord, ni pour, ki mannyer, les zot dan sitiasyon anbarasan, apard ki nou, nou pe rod nou rezon. Nou deside, nou donn zot ziska Zedi, dernyen zour, pour nou ganny en meeting avek zot. Ou sinon, by Vandredi maten, nou deside pour nou aret travay, met bis ater ziska ler ki zot, zot a deside ki zot pou dir nou. Lasosyasyon ARID, ki osi defann drwa travayer, in zwenn bann drayver SPTC pour asiste zot. SPTC, ler ti apros nou lasosyasyon, letan nou'n asize, zot in anmenn tou zot dokiman devan nou, nou'n vwar ki sa bann travayer, zot drwa pe ganny vyole. Par egzanp, zot saler pe ganny koupe dan en fason ki pa zis, zot pa pe kapab fer serten kours akoz napa bis, management i koup zot saler. En nouvo scheme of service pe ganny diskite pour enplimante, me selman drayver pa ganny konsilte. I annan problenm welfare, kot zot manze, kot zot pran zot break, i pa en landrwa konvenab, e kantite erdtan ki zot pe drive, e sa nouvo rota ki pe enplimante. Pour le moman zot rota, zot oke ek zot rota la, me sa en nouvo ki pe enplimante, i vedir ki zot pou perdi serten bann breaks ki zot gannyen, e drayver in fer byen konpran pour dir zot, zot konnen pour dir i mank drayver, napa bis. Zot pare pour zot travay an plis, me selman zot bezwen ganny peye pour sa. Vandredi i en zour kot dimoun pou zot bann dernyen keksoz pour sa Nwel. E si sa bann drayver i deside pa dray bis, i pou vin en problenm. Dan lavil, bann dimoun i konsernen si napa bis Vandredi, akoz i en zour kot pou annan bokou dimoun anvil pe fer zot bann dernyen komisyon. Non, i pa normal. Be dimoun ki mannyer pour zot pou ganny, laplipar dimoun i depan lo bis. Wi, pou afekte ankor, pou afekte, parski dimoun vin travay dan bis, and if there's no buses, ou pa kapab vin travay. Definitivman pou afekte, akoz i annan dimoun ki pe mazin pour desann Vandredi, pour vin fer zot shopping. Prezan si pou annan bokou dimoun i servi bis Tata. Me prezan si pou annan strike, pou vin en pe katastrof pour sa menm. I reste zis 3 zour pour ladministrasyon SPTC fer konnen ki zot repons swivan demann bann drayver pour en rankont avan Vandredi. E ta apremidi, apepre 5 er, Depite Sef Egzekitif SPTC, Msye Maxwell Julie, ti vin kot stasyon SBC Hermitage pour donn pozisyon SPTC lo sa sitiasyon. Msye Julie in dir ki SPTC in ganny en let ki pa'n sinyen, ki ti delivre kot zot resepsyon bomaten, me ki zot pa ankor ganny sa petisyon ki drayver in sipoze sinyen. I dir ki sa let pa'n pas atraver sa komite ki reprezant bann drayver, en komite ki toultan an dyalog avek ladministrasyon SPTC o size diferan konsern ki afekte drayver. Me Msye Julie i dir ki SPTC pou rode lekel sa bann drayver ki'n fer sa let pou zwenn avek zot e diskit avek zot lo bann kondisyon ki zot in met devan. Bomaten, nou ti ganny sa let ki la, ti ganny delivre lo nou resepsyon. E kot in fer lapel avek nou CEO pour annan en meeting irzan pour adres serten konsern ki zot pe dir bann drayver i annan. E dan sa dokimantasyon osi, zot in demande ki sa meeting, zot ti a kontan ki annan enn ou de reprezantan ARID i prezan dan sa meeting. Bon, petet lo rikord, nou le fer konnen pour dir, par egzanp, en let parey, i pa ni parey en petisyon akoz napa ni en sinyatir lo la. Personn pa'n sinyen sa let. E senpleman, lo kote management, nou bezwen asize entern e diskite avan ki nou come up avek en larepons. Sa bann petisyon ki anviron 200, pros 230 drayver ti'n sinyen, zot in gannyen sa? Non, pa ankor ariv kot nou. Pa ankor ariv kot nou okenn petisyon, parey mon pe dir, sel dokiman ki nou'n gannyen, se sa let. E swit a sa, nou'n fer en meeting avek Drivers Committee. Mon le fer resorti la pour dir, dan SPTC nou annan en striktir formel anba ki bann drayver, zot annan bann grievance, zot fer zot bann konsern fer resorti atraver bann komite. Bann pli pti depo i annan en reprezantan, bann pli gran depo i annan de reprezantan. E mon le fer resorti ankor lo rikord ki sa bann dimoun ki lo Drivers Committee, management, pa management ki met zot la. Se drayver ki nominate oubyen elekte zot dan sa bann pozisyon. E nou, nou'n asize ek Drivers Committee, zisteman, nou'n get en pe sa bann issues ki lo sa let, e nou'n trouve sa bann issues ki lo sa let, i bann issues ki kouraman nou pe diskite avek Drivers Committee pour nou adrese. Menm sa drayver ki'n koze lo non drayver, i pa en manm Drivers Committee, mon pa konnen ki group zot reprezante, nou bezwen vwar ki group ki zot reprezante, e zot pe ganny dir, nou pe ganny dir pour dir ARID, zot oule ARID reprezant zot. Nou, pandan sa dernyen 10 mwan, nou'n asize avek Seychelles Federation of Workers Union, ki'n reprezant en bon group drayver, e nou'n diskit, par egzanp, sa issue konpansasyon drayver, en issue ki'n drag for the last 13 years, e nou'n about la, en mwan pase, ziska la, rezoud sa problenm, e ansanm avek union, avek bann drayver, avek komite drayver, nou'n about pey plis ki 2 milyon roupi konpansasyon tou bann drayver. La ki pou arive la, Msye Julie, bann drayver in dir ki in donn management ziska Zedi pour zwenn zot. Si pa zwenn zot ziska Zedi, Vandredi zot pa pe travay. Nou pa pe zet nanryen, nou, nou reste open pour nou koz ek tou drayver, me nou pa believe dan strike, nou pa believe dan sit-in. Akoz parey mon pe dir, mon kontinyelman dir, nou annan en striktir formel an plas pour ki bann dimoun i kapab anmenn zot grievances. Mon krwar sa, menm Prezidan Larepiblik ti fer resorti, i enportan ki travayer i servi bann striktir an plas pour zot kapab anmenn zot grievances. Mon krwar nou annan en responsabilite vizavi piblik Seselwa, e nou bezwen donn piblik Seselwa sa servis. E mon kapab dir, o non management, nou, nou tre satisfe, en gran, gran mazorite drayver i pran zot responsabilite tre serye. Gouvernman pou mentenir desizyon ki in pran pour enplimant taks progresiv an Zilyet lannen prosenn, parey in fer provizyon dan Bidze 2018. Prezidan Danny Faure in fer sa deklarasyon dan entervyou avek SBC bomaten. Prezidan Faure in dir ki pou annan en mankman 75 milyon roupi dan Bidze si taks progresiv i vin an fors an Zanvye e ki gouvernman pa pou kapab soutenir sa. Semenn pase, Lasanble Nasyonal ti aprouv en mosyon ki demann gouvernman pour entrodwir taks progresiv an Zanvye olye an Zilyet, parey in anonse dan Bidze. Mon'n egzamin mosyon sorti kot Lasanble, mon konn zot santiman. Me mon annan osi en devwar pour mwan balans keksoz. E konman Prezidan, i vreman kler. OK? Ou pa kapab entrodwir en keksoz kot Minister Finans, son bann teknisyen, e Bidze li menm li ti ganny prezante lo en baz OK? E i annan en mankman 75 milyon dan Bidze. Lasanble ti dir zot ava rod 75 milyon. E zot in fer zot zefor. Zot in gete, zot in tyeke, zot in fer kantite zefor. Zot in ganny zis 15 milyon. Me i mank 60 milyon. Donk, pa kapab entrodwir li an Zanvye. OK? Akoz, premyerman, ou napa sa larzan pour entrodwir li an Zanvye. Menm si nou ti a kontan fer li. OK? Dezyenmman, mon krwar i enportan, ler Minister Finans ek Minis Finans in met sa case devan Lasanble Nasyonal, i osi enn bann kondisyon ki Minister Finans in diskite avek bann partner enternasyonal. E Sesel i ankor pe enplimant son progranm ekonomik. OK? E progranm ekonomik pour Sesel demann kontinyen ganny sipor, in al devan board IMF resaman. Lo menm demann ki Minister Finans in fer e ki dir ki pou entrodwir income tax an 2018, apartir le 1er Zilyet, e i zistifye akoz. E ou pa kapab zis de zour o lannmen sanz en pozisyon, i pou vin iresponsab lo lapar gouvernman Sesel. Mwan, mon demande ki nou atann e nou fer keksoz byen. Trwazyenmman, pour ou kapab entrodwir sa, ou bezwen bann sekter organize. E sekter biznes, zot menm zot, ler nou ti diskit avek zot, in annan konsiltasyon lo sa size. In annan gran konsiltasyon. E si zot demann Chamber of Commerce Sesel, Chamber of Commerce Sesel i a dir, o, nou ki ti dir ki nou pa pou dan en pozisyon pour nou fer sa. E donn nou letan. E nou ti dir, OK, nou ava regarde. E ler nou'n konsider tou sa bann fakter, zot pa pou dan en sitiasyon pare pour fer li. E osi, dan sa interview, Prezidan Faure in dir ki pa pou servi pouvwar ki i annan anba Konstitisyon pour donn gras prizonnyen sa lannen. An Desanm lannen pase, swivan demann Lepap François e osi manm Konsey Enterrelizye SIFCO, e baze lo rekomandasyon komite ki donn konsey lo pardon, Prezidan Faure ti donn gras preski 80 prizonnyen. Dan sa interview bomaten, Prezidan Faure in dir ki depi Zanvye sa lannen, i annan prizonnyen ki pe ekri li pour demande ki zot ganny gras. In dir ki se komite pardon ki fer rekomandasyon avek li apre ki sa komite in pas lo tou bann let. Ler mwan mon resevwar sa bann let, mon biro i anvoy sa bann let kot sa komite pardon. Prezidan napa kontak direk avek prizonnyen li. Pa travay koumsa li. E Prezidan pa fer en revi lo bann ka endividi. Menm si bann prizonnyen zot ekri mwan 3, 4, 5, 6 paz lo zot, mannyer zot in fer, ensidswit. Mon ekoute, mon regarde, mon pran sa let, mon anvoy kot bann dimoun neseser. E sa bann dimoun, apre zot, zot fer zot louvraz, zot fer zot rekomandasyon. Me anmenmtan, e zot endepandan. Zot endepandan. Malgre ki rekomandasyon zot in fer, mwan, mon'n deside, an vi sitiasyon dan pei ozordi, mon pa pe donn okenn gras. Me sa pa met an koz desizyon ki mon ti fer lannen pase. E mon ankor krwar, e mon konfortab ki desizyon ki mon ti pran pour mon donn gras, se enn ki reprezant en lalimyer pour bann dimoun ki dan prizon. Akoz ou pa kapab zis la e dir, me malgre mon fer mon mye pour mwan sanz mon lavi, napa en laport ki pou ouver pour mwan. Non, nou dir, si ou fer byen, ou ekoute, ou al dan en progranm reform, e ou sanze, i annan ki'n sanze, e dan prizon, i annan ki pe sanze. I annan, petet i annan difikilte pour sanze, me selman nou, nou bezwen rod en fason pour zot kapab sanze. Akoz zot reprezant bann lafors, lafors travayer. Sirkonstans kot nou ete la ozordi, an Desanm, mwan mon'n deside ki mon pa pou servi pouvwar ki mon annan anba Konstitisyon pour mwan fer li. nou ava postpone sa pour en prosen moman. La ozordi, nou devret konsantre lo nou sitiasyon ki nou annan. E mon'n ganny en konversasyon avek Compol lo sa size. SBC i ekspekte pas sa interview ki'n fer avek Prezidan Merkredi 8 er lo radyo e 9 er diswar lo televizyon. Swivan en ka labi seksyel lo en pti fiy 11 an raporte kot Kordgard Mont Fleuri semenn pase, en zonm 45 an ki reste Les Mamelles in ganny arete, ganny anmennen ankour kot in ganny rimann ziska le 26 Desanm, antretan ki lapolis i kontinyen avek son lanket. E la ki pa reste bokou letan pour lafet Nwel ek Lannen, lapolis pe demann tou dimoun pour reste pli vizilan pandan ki zot al dan bann landrwa piblik. Sa de dernyen semenn sezon festivite i toultan en letan kot tou dimoun i vreman okipe. Sa ki pe aste e lezot ki pe fete dan bann landrwa piblik, tel ki diskotek ek restoran. Malerezman, i osi annan ki profite pour fer bann aktivite kriminel pandan sa letan. Lapolis pe demann manm piblik an zeneral, sirtou bann motoris, bann dimoun ki annan transpor, pour evite park zot transpor dan bann landrwa izole, ouswa kit bann propriyete valer dan zot transpor ki unattended sirtou, akoz se la kot i annan dimoun ki annan lentansyon, ki pase i vwar, e i kase, i vole. Sa i enn, nou demann zot pour, par egzanp, pran ka avek zot larzan, bann purse, zot purse, pa les flote dan zot pos, ouswa dan zot sak pe marse, pa bliy zot bann keksoz valer lo kontwar, par egzanp, dan laboutik. Dimoun ki pe kit zot lakaz, i osi ganny demande pour fer sir ki tou laport ek lafnet i take. Menm ki maler pa averti, i enportan ki tou dimoun i pran son responsabilite pour redwir risk ki okenn keksoz valer i ganny vole. Plis ki 60% popilasyon Sesel ant 25 a 64 an i annan lapeze an ekse. Lapeze an ekse i kapab koz plizyer kondisyon lasante ki pa dezirab, enkli dyabet, e dapre rapor, 11% popilasyon Sesel i annan en form dyabet. En nazer, Dean Hoffman, i fer sir ki i fer legzersis pour gard li an form pour son prosen konpetisyon. I parmi en group atlet ki pe antrennen dan gym kot Stad Linite. Apard en ladyet balanse, legzersis i enn bann mwayen pour reste an bonn sante. Pour Dean, en zanfan i devret aprann manz en ladyet balanse e fer legzersis depi dan lakour. Since mon konmans naze depi pti, kanmenm mon dir ou konmsi mon trwazyenm mon pe brile, selman still mon pa ti really en dimoun ki ti pou tanzantan aste limonad, aste bann keksoz too sugary. So it really starts at home, ou ganny directions kwa ki ou pou manze, tanzantan mon paran ti pou pack en pti snack box, konmsi bann keksoz ki mon really bezwen, bann sandwich. So zanmen mon deza en dimoun ki manz bann keksoz gra. So si sa i kapab konmans dan lakour, konmans en dimoun konmans dir ou konmsi ki ou pou manze, kwa ki ou bezwen bwar, then dan zot lespri apre, as they grow up, konmsi i pa pou sitan vin en problenm, konmsi apre normalman zot pa ni swaf, zis pourvi zot pe ganny en pti gou dan zot labous. So kapab ganny sa direksyon sorti dan lakour avek zot paran, then i ti pou ed zot an kantite. Dapre rapor, sa bann sif in montre en logmantasyon signifikan dan nouvo ka lobesite ek dyabet dan popilasyon. Dan kad zefor pour kontrol sa bann sif alarman, avek rekomandasyon WHO, in annan propozisyon pour enplimant en taks lo bann bwason sikre. Sa propozisyon pe ganny diskite par Konsey Minis pour vwar son merit e lefe ki i pou anmennen. Sa i enn parmi plizyer mezir ki Minister Lasante in diskit lo la ansanm avek Konsey Minis. Sa bann mezir i anliny avek kanpanny ki Minister Lasante pe fer pour sansibiliz manm piblik lo lenportans redwir lakantite disik ki zot konsonmen. Ki mannyer nou kapab promouvwar konsonmasyon delo dan nou bann popilasyon. Sa bann keksoz ki an gro nou'n diskite. E anmenmtan osi, mon ti a kontan fer lapel ki tou dernyerman, Minister Lasante pe travay lo bann spots ki pe pas lo SBC, nou annan bann poster ki nou'n initiate pour eksplik egzakteman kantite disik ki annan dan tou sa bann prodwi sugar sweetened beverages, e ki bann keksoz ki zot kapab fer. Par egzanp, ki mannyer zot kapab bwar delo. Ler ou annan en ver delo, si ou pa kontan son gou, ou kapab met en pti fri oubyen en pti bout limon pour ou kapab ganny sa taste. So, sa bann sansibilizasyon ki Minister Lasante i deza konmanse, ki pe kontinyelman fer. Konman en dernyen konsey, Dean i dir ki menm si i pa fasil pour fer li, i ankouraz bann ki kapab pour konmans fer legzersis konman en zefor pour viv en lavi an bonn sante. Departman Imigrasyon in ouver en lofis permanan lo Nouvo Port pour verifye paspor bann dimoun ki pe antre e kit pei par bato. Sa lofis ti ouver ofisyelman bomaten pandan en vizit ki Minis pour Lanplwa, Imigrasyon avek Leta Sivil, Myriam Telemaque, ti fer laba bomaten. Sa biro imigrasyon pour tyek paspor lo Nouvo Port i baze dan batiman akote Sekretarya Lotorite Por Sesel. I pe fonksyonnen depi Desanm. Dan vizit ki ti fer laba, Minis pour Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, Madanm Myriam Telemaque, ti kapab enterakte ek bann travayer pour vwar lafason ki keksoz pe ale. La se oke, tou keksoz i normal ziska pour le moman. Tou keksoz in ganny set up dapre sa ki... Yes, dapre sa ki ti ganny demande. De travayer imigrasyon i baze kot sa biro ki pour le moman i fermen 6 er si napa aktivite apre sa ler. Sef Zofisye Imigrasyon, Msye Paul Didon, i dir ki avek logmantasyon ki pe annan dan mouvman dan por, sa biro i a fasilit keksoz pour sa departman ki pe osi anmenn son servis pli pre avek bann kliyan. E nou'n toultan deservi por, me selman dan en fason, ler zot bezwen nou, nou vini, nou vin rann sa servis. Swa nou sorti dan nou biro santral, ouswa si sa letan napa avyon airport, nou pran zofisye airport, nou fer vin sa clearance isi. Nou mont lo sa bato li menm, nou fer sa clearance lo sa bato. La prezan, sa bann pasaze a vin la kot biro, i ava pli fasil. Wi, i ava pli fasil, i pli safe pour nou zofisye. Nou pa mont lo en bato, kan ou mont lo bato, i en pti pe delika en ler, sa bann dimoun i a vin la, zot a ganny sa servis la dan sa nouvo lofis. Msye Didon i dir lakantite pasaze ki zot fer fas avek lo en baz toulezour i varye. Pour bomaten, dan nou lekip ti pe filmen, par egzanp, dan ver 11 er, deza 300 pasaze ti'n debarke e ti'n bezwen zot servis. I dir pour le moman sa biro pou fermen 6 er diswar, me a lavenir i posib ki kapab ouver 24 er. Swivan sa vizit lo por, delegasyon Minis Telemaque ti osi fer en tournen kot biro Imigrasyon ek Leta Sivil anba Independence House, landrwa kot tou servis sa departman ki enkli fer paspor, deklarasyon nesans, lanmor e osi maryaz pe fer pandan sa bann dernyen mwan. Prezidan Danny Faure in ozordi akeyir en lot group dimoun ki'n fer long servis e ki'n pran zot retret. Prezidan ti osi resevwar sa de dimoun ki'n ganny pri pour travay volonter ki zot ti fer pandan plizyer lannen. Sa i en siny rekonesans pour kontribisyon ki zot in fer anver lasosyete. Merlin Volcere, Florian Vidot, Josette Telemon ek Anne Salomon fek pran zot retret. Apremidi, zot ti rankontre Prezidan Danny Faure State House. Merlin Volcere in travay 43 an dan gouvernman, enkli 20 an dan lofis Prezidan, kot in ganny diferan promosyon ziska direkter zeneral dan seksyon finans. Apre sa, i ti zwenn Lazans Servis Lenformasyon Nasyonal, NISA, konman sef egzekitif pandan sa dernyen 7 an. Madanm Florian Vidot, li in fer 41 an kot Departman Imigrasyon. Tandis ki Josette Telemon in travay pros 40 an dan servis piblik. I ti konmans son karyer an Septanm 1977 konman en konstab dan lapolis. Apre, in travay konman en asistan zofisye probasyon. Pli tar, in direkter servis probasyon e dernyerman, in travay konman sekreter kot Tribinal Lafanmir. Mon pa ankor santi mwan mon'n pran mon retret akoz i annan sitan bokou keksoz ki mon fer, i parey ler mon pe travay. E ler mon menm mon demann mon lekor konmsi kan mannyer mon ti fer tou sa bann keksoz anmenmtan travay. Par lefe ki mon santi mwan en pe fatige, mon krwar mon devret pran en repo, fer enn de mon bann pti proze ki mon annan plan fer, me selman byensir apre mon pou retournen pour mon donn en koudmen. De la mon pou poz en pe. Apre, following sa, mon a regarde pli tar, akoz Prezidan osi in demann nou pour kapab, si nou annan letan ki nou kapab spare pour ede, pour kontribye en pti pe plis dan lasosyete konmsi. E sa, willingly, mon ava fer li pli tar. Mwan, mon ti a kontan dir bann zenn, pran pasyans dan lavi. Pran pasyans pour zot aprann, pour zot kapab grandi. Ou konmans pti, apre gradyelman ou monte. Sa mon ti a kontan, e gard touzour en positive attitude. Apre sa rankont avek sa kat madanm ki'n pran zot retret, Prezidan Faure ti apre rankontre Msye Justin Freminot ek Madanm Germaine Gill, ki'n ranport pri sa lannen pour travay volonter ki zot in fer pandan plizyer lannen. Prezidan Faure in felisit zot pour sa bon travay ki zot pe fer pour ed lezot ki dan bezwen. Msye Freminot i enn bann fondater Lakrwa Rouz e osi HASO, lorganizasyon ki siport bann dimoun ki pe viv avek VIH sida. In en volonter depi 1977. In osi fer travay volonter dan distrik, kot in fer semen, lakaz e koupaye. Diskit en pe lo bann keksoz, par egzanp, bann kor aktivite ki HASO pe fer konmela. Nou annan, nou pe travay avek bann dimoun ki servi drog. Nou bi konman HASO, nou ti a kontan war Sesel pe achieve 90-90-90. E nou pou koz ek li lo bann, kekfwa bann tes ki ti a konsidere, si nou ti kapab ganny akse avek pour nou konman volonter, fer nou kontribisyon, teste lamazorite dimoun ki nou kapab, pour nou kapab arive ganny nou 90-90 by 2020. Madanm Germaine Gill, li, in travay avek lafanmir atraver progranm parenting, boner bann lannen 1970. In konmans fer sa travay pandan bann letan ki ti ansenyan. Nou pe war sa febles bann paran, ki nou les nou zanfan kontrol nou ozordi. Be nou, nou la, nou donn sipor bann fanmir, nou empower zot, pour zot kapab fer fas avek zot zanfan. Apre mon travay ek zot, ek bann paran. La aktyelman nou annan en progranm pour bann paran ki pe al ganny baba. Anti pankor gannyen, kot nou pe elve zisteman bann paran, donn zot sipor, ki mannyer ler sa zanfan i ava donn, i a donn nesans sa zanfan, i a vin en bon zanfan. Sa i atraver progranm Renesans Moral. Msye Freminot ek Madanm Gill pe ankouraz lezot dimoun ki ti a kontan donn en koudmen pour ed lezot atraver travay volonter pour vin devan. Lasanble Nasyonal i pran son sesyon travay demen avek prezantasyon e diskisyon lo plizyer prozedlwa, parmi i prozedlwa 2017 lo ledikasyon, prozedlwa bidze nasyonal pour 2018, prozedlwa pour taks ladwann 2017, prozedlwa 2017 pour zer ladwann, prozedlwa 2017 pour Komisyon Reveni Sesel, prozedlwa taks 2017 lo benefis saler e bidze non moneter, e finalman prozedlwa 2017 lo fon pansyon Sesel. Bann etidyan Seselwa ki enterese pour swiv letid dan domenn lasyans lamarin e lekonomi ble, i ekspekte kapab fer li byento. Sa i vin apre ki Vis Prezidan Vincent Meriton ansanm avek dirizan ladministrasyon Losean Leta, Lasin, SOA, in ariv lo en lakor lo sa size pandan diskisyon ki zot in annan semenn pase. Vis Prezidan Meriton i Lasin depi de trwa zour deza. E kominike lapres sorti kot biro Vis Prezidan State House i dir ki laba Vis Prezidan Meriton in zwenn avek dirizan SOA, ki sa pli o lotorite Lasin ki get dan bann zafer devlopman ekonomik losean, travay lo lalwa e regilasyon ki gouvern proteksyon e zesyon lanvironnman lamarin. Lefet ki toulede, Lasin ek Sesel, i partaz menm pwennvi lo fason pour fer fas avek bann defi e danze ki pe menas sekirite bann losean lo nivo mondyal, zot ekspekte siny en lakor alavenir pour ede ranforsi korperasyon le de pei dan sa laliny. E letan in Lasin, Vis Prezidan Meriton in osi zwenn Vis Minis Konsey Leta lo size redwir lapovrete. Zot in konsantre lo lapros pour adopte pour rezoud problenm lapovrete dan zot pei respektif. E se la osi ki nou termin nouvel pour ozordi. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.